Pontiang, maliang. Maliang ang bulu. Bos ko ah. Dak jalan kincia-kincia ang. Baa lai dah, Boy. Tu kapandaian nyo, maliang nyo. Dak paralu ang maliang lo. Kan bisa ang bali di JKS Mart, eh. Langkok situ sado, sayua jo buah-buahan. Ado lado, ado taruang, tomat, sayua, dan lain-lain. Tu ah, di sampiang lalado, di Sarilamak. Itu kawan den nan punyo mah. Situ rancak palayanannyo. Murah, bisa mambali partai gadang bagai. Kawan Da Boy tu, bisa perai tu. Perai ciang pulo. Kecek ndak modalnyo manggaleh dang. Mantap kan, kato-kato den itu tu mantap kan? Dak bisa perai do, jo piti. Den ndak ado piti deh, baa caro ko? Aden ado ide. Tanang ang. Pilah. Kang. Ide den sabatua-batua brilian. Rancak mode tu ang, pado maliang. Sedekahnya, Pak, Bu. Tolonglah, Pak.